good day everyone this is ms delatorre and at this point let's talk about acids bases and ph the biochemical behavior of many important compounds depends on their acid or base properties and that includes biomolecules obviously the way biomolecules produce polymers based on different factors and one factors that affect the way they form bonds or interact with one another to produce larger biomolecules is whether if they are acid, base or if they have neutral pH. In this lesson we're going to talk about the definition and concept of acids and bases and at the same time define what pH is all about. Furthermore, we're going to talk about the Henderson-Hasselbalch equation and how it is associated with buffers. This lesson aims to identify the substances in a chemical reaction that is acting as Arrhenius, Bronsted-Lowry, and Lewis acids and bases. And another one is that this aims to also apply the Henderson-Hasselbalch equation in preparing buffer solutions. Whenever we define acids and bases, these are the most common or general characteristics that comes into our mind. First off is that we know that acid are those substances whose pH is lower or less than 7 that means it has one up to 6 pH scale reading another one is that whenever blue litmus paper is dipped or put into an acidic substance substance it turns into red Another thing is that acids dissolve certain metals, so that they form hydrogen gas. And those edible acids, uh, acidic substances, like for example, um, citric acid for those citrus uh, fruits, okay, and ascorbic acid for vitamin C, and uh, uh, acetic acid, which is the vinegar. Okay. They tend to taste sour. Okay, on the other hand, strong acids react with strong bases and they form salt and water. Okay, we also know that whenever there's an equal amount of acid and base that is combined to form a substance or a compound, the resulting product is typically a salt. And another thing is that acids are also electrolytes by nature whenever we say electro electrolytes these refers to substances that are naturally acidic or basic or alkaline because the other term pervades is alkaline by nature and typically electrolytes are those substances like for example sodium potassium and others that is essential for different um not just simply living organisms but at the same time for other uh, matter or other things. In the context of the human body, electrolyte is very essential because first, it is the one that helps in regulating the acidity or the basicity of our blood within our body. And at the same time, it helps to regulate okay the function of our neurons or nerves and at the same time, our muscles because electrolytes are those that allows the Electric impulses of some sort, okay, to happen within these types of tissues, okay. Without electrolytes, we may tend to experience different types of scenarios, like, for example, um, excessive muscle twitching and all, or muscle weakness that can be attributed to um, excessive or too low balance, or I'm sorry. Low amount of electrolytes in the body. But again, going back to the context of electrolytes, these are natural substances present within the body that are charged by nature, meaning they are ions. Okay? And again, when we say ions, it's either they are positively charged or negatively charged. On the other hand, when we talk about bases, okay, these are substances whose pH meter reading is above 7 because the neutral reading is 7. so anything above 7 is considered alkaline or basic. anything that falls below 7 are considered acidic. so obviously since um, base acts as the opposite of acid, if you use a red litmus paper and put it into an alkaline substance, tendency is the red litmus paper is going to turn into blue. furthermore, Whenever we are using alkaline substances or basic substances, which tends to be those that are used in cleaning, they are slippery or soapy when we feel them. Okay? Um, that goes for soaps, for detergents, that are typically examples of basic compounds. And for those um, edible, Okay, edible alkaline substances or compound, they are known to taste bitter. Acid tastes sour, but base tastes bitter. And like acid, okay, strong bases, when reacting with strong acid, form salt and water, and again, they are also electrolyte. So the last two properties of acid and base are common or similar between the two, but the first one, two, three, four are the dissimilar or not the same okay so that's the common idea of acid and bases or our common definition of them but actually okay if we are to further understand the concept of acid and base there are different definitions that we should be aware of first is the definition of acid and base according to Swant Arrhenius which is the Arrhenius definition of obviously acid and base. According to Svante Arrhenius, acid are those substances that dissociates in the presence of water to give off hydrogen ions. Again, acid are those substances that dissociates, meaning they separate, okay? And that separation gives off hydrogen ions, okay? As one of its byproduct what causes the dissociation what causes the splitting of a substance if it's acidic so that it can produce hydrogen ions that is water so always remember whenever we talk about arrhenius definition of acid in the presence of water acid are those that produce hydrogen ions because um, the presence of water causes the acidic substance to dissociate Okay? to split to break apart and when they when that happens hydrogen ions being formed that is denoted by h plus on the other hand whenever we define um, arrhenius base or arrhenius alkalines those are substances that dissociates in the presence of water as well but this time instead of giving up hydrogen ion base are those that gives off hydroxide ions or is denoted by oh negative again arrhenius definition of acid and base solely rely on the presence of water if there's no water in the chemical equation and you are being asked whether that is arrhenius or not obviously that isn't arrhenius so that's one of the key things you have to take note of arrhenius acids and bases are formed or Confirmed in the presence of water because water is the one that causes the dissociation, the splitting of these substances. So that for the acid, it forms hydrogen ions at the latter portion or as its byproduct. Okay, and for the base, it forms hydroxide ion as one of its byproduct. I'm not saying that the chemical reaction happening among acids and bases under Arrhenius definition. Only produce either hydrogen ions or hydroxide ions. No. Okay. These products are just some of the several byproducts that may occur when acids and bases are defined under Arrhenius condition. To give you um, a better idea of acid and base under Arrhenius, let's try to look in this particular example. Okay. With an Arrhenius acid, always remember they are the ones that contain hydrogen ions. Whereas if it's base, they're the one that contains hydroxide on the what on the product portion. So in the first line, we got HA. HA stands for the acidic substance. Okay. Um. A stands for acid, H stands for again. Kasi nga sabi natin, acidic are those that gives off hydrogen ion when they are added with H2O or water. So, isang signal na po 'yun. If you want to identify whether the substance you're facing is an Arrhenius acid, please check first whether that substance contains hydrogen. Kasi kung wala siyang hydrogen, pag kinumbine mo sa water, walang hydrogen ion na mapuproduce, which is yung H+. So, technically, hindi siya arrhenius acid kapag ganun. So, again, here, going back, HA stands, this is like the general formula class, okay? General equation, general formula showing what an acid under arrhenius looks like and a base under arrhenius looks like. So, going back, H stands for the hydrogen compound or the hydrogen part of the acidic substance and A stands for the acidic substance it itself. HA when added with water, okay, causes the dissociation of HA. Kaya makikita natin because of water ano nangyari? Nag-separate si hydrogen ion at yung A or yung remaining part of the acidic substance. And remember, since you've added water in uh, in this particular equation, yung byproduct mo, of course, should be aqueous by nature. Ibig sabihin, dinesolve mo sila sa water. You may be asking, Ma'am, ba't di ko na po makita yung H2O doon sa byproduct? Eh, sabi nyo nga po, ginamit po yung water or dinagdag yung water sa HA. but walang H2O doon sa byproduct? Na, again, kaya po, aqueous solution na po yung H+, plus at yung remnant or yung remaining part of the acidic substance kasi nga, sumama na sa kanila yung water. Okay? They are being dissolved in water. But the, the uh, them being dissolved in water causes the hydrogen ions to break free, to break their bonds, okay, from the acidic substance and act as a hydrogen ion alone. Kumbaga kasi mas na-attract siya sa water. Originally, ang magjawa ay si HA, pero nung nakita nila si H2O, si H CH ay mas na-attract kay water, kaya nakipaghiwalay siya kay HA. Um, this is just an example. Class ha, I'm not saying na this happens in real life, pero tamaan sa poll. Ilag na lang, no? Okay. Now, that is for aqueous solution. Again, Arrhenius acids are those that, first, they contain hydrogen. Ngayon, pag dinagdag mo si water sa kanya, anong mangyayari? Water will attract hydrogen, causing the H from the acidic substance to separate from the, from the original uh, one. By doing so, yung nag-separate po na components ng acidic substance, they are now going to act as two Uh, byproducts of the equation or chemical reaction but in aqueous form kasi nga, na dissolve na sila this time sa water okay so Arrhenius acids always form hydrogen ions or H+ as its byproduct kapag sinamahan po yan ng H2O si alkaline naman po or base ito po BOH B stands for base lang okay Technically, B stands for base. Hindi po yan boron. Okay, baka isipin nyo boron yan. Hindi. General formula lang, lang po ito. B stands for base and when can we say na base yung substance kapag may hydroxide siya? Ano yung hydroxide? OH. ba? Diba? OH. So, BOH, kapag dinagdagan natin yan ng water, H2O, what will happen is that ganun din. Okay? H2O will separate yung OH or yung hydroxide, okay? Hydroxide ion doon sa ating basic substance or alkaline substance. The resulting product will then be hydroxide K okay, plus yung remaining part of the basic what? The basic um, substance. Now, you are also seeing like this hydronium ion in here. Hydronium ion is de denoted by H3O, yung pong nasa pinakababang portion, okay? Uh, Ma'am, bakit po natin pinakita itong uh, hydronium ion? Kasi class, presence of hydronium ion is also an indication that the substance formed or the substance in, que in question is acidic, okay? So that's another um, clue to take note of whenever we talk about um Arrhenius acid and base. Okay? Pag Arrhenius acid it forms uh, hydrogen ion or hydronium ion. Okay? Hydrogen ion H+ plus, hydronium ion H3O. Okay? Kasi nga 'di ba sabi ko sa inyo kanina nangyari usually Si hydrogen ion na attract kay water. Sa case natin, kung hydrogen ion lang yung present tapos may water kang dinagdag, hindi mo naman na pwedeng i-split si hydrogen ion eh, di ba? Wala siyang ka-partner. So, tendency ma-attract lang siya ng water. Ma-dissolve lang siya sa water forming hydronium ion. And when that happens, okay? Ano nangyayari? Uh acidity or uh, yes, acidity is increasing Because you are adding hydrogen ion concentration. That's another thing. Pag mataas yung hydrogen ion dissolve or yung hydronium ion dissolve in a substance, ibig sabihin tumataas po yung ating acidity. Okay? Mas maraming hydrogen ion, mas maraming hydronium ion, mas nagiging acidic ang isang substance. Okay? I hope that is clear. Okay, another example, HCl, hydrochloric acid or yung muriatic acid, the common name. Ngayon, pag yung uh, hydrochloric acid, obviously acid siya kasi nga yung name niya hydrochloric acid, pero kahit hindi natin alam na hydrochloric acid yung pangalan nito, HCl, makikita natin na may H siya, hindi OH. So ibig sabihin ano siya? Acid. 'yung HCl na acid pag dinagdagan mo ng water magi-split 'yung H at 'yung Cl maghihiwalay forming what? 'yung Cl negative tapos 'yung H2O sa case natin it forms hydronium ion. H2O na dagdagan lang ng hydrogen. Okay? Ng hydro, uh, hydrogen ion. Okay? Ma'am, pwede po bang maging H lang din yan? Yes, pwede rin namang maging H lang yan. Either ways, whether it's H or H3 o still, it indicates na ano nangyari? Natanggal yung hydrogen doon sa ating original substance. And na-separate siya sa kanyang partner na si Cl. Okay? So, ibig sabihin po, ano yan? This is an Arrhenius acid. Kasi una, 'yung ating substance dito may hydrogen nung dinagdagan ng water anong nangyari in the presence of water hydrogen dissociates from chlorine forming hydronium ion again which is an indication na ito ay acidic and then humiwalay siya sa chlorine ma'am bakit po nung original or the before the reaction, HCl doesn't have any charge. Okay. Wala po talagang charge yan. Kasi technically, si hydrogen ay positive, si chlorine ay negative, and then the certain charges that they got in there cancels out each other, making it a stable uh, substance. Okay. Therefore, neutral siya. Wala siyang charges. Kaso, nung dinagdag po natin yung water, what happened is si hydrogen got attracted to H2O. Kaya anong nangyari? Natanggal na na break yung bond nila. And when that happen, hindi na magiging stable si chlorine nang siya lang mag-isa kasi stable siya nung sila dalawa, silang dalawa. Pero nung natanggal, unstable na siya. Parang ikaw lang nung natanggal yung partner mo, unstable ka na. Charot. And then, going back, ito nga si HClK upon um like dissociating si Cl or si chlorine upon dissociating with hydrogen, magiging uh, negative po yung kanya. Kasi again, si hydrogen positive yan. So, te technically, yung partner niya, negative ang charge. Kasi opposite attracts. Kapag pa same charges, they repel each other. The only one that can like um, sustain or create stability is that if two opposite charges or two ions of opposite charge combine to form bonds. Okay? Next, obviously, yung NaOH, okay, anong, anong type niyan? Kung yung HCl, that is hydrochloric acid, acid na siya, NaOH, Na is what? Na is sodium. Okay? OH is, ano yung sinabi ko kanina? Hydroxide. So, sodium hydroxide. So, obviously, si sodium hydroxide ay base or alkaline kasi may hydroxide siya. So, si sodium, kapag dinisolve mo yan sa water or dinagdag mo yung water, anong mangyayari dyan? Magse-separate yung pong hydroxide yung OH which is again negative by nature at maghihiwalay or hihiwalay siya sa Na sodium yung Na sodium natin ngayon ay magiging charged particle na parang yung chlorine lang natin kanina from hydrochloric acid originally wala siyang charge nung sila ay magkasama pero nung naghiwalay sila may charge na po siya and it's going to be negative since si base ay opposite ni uh, acid obviously Okay, si hydroxide ay negatively charged, therefore yung humiwalay sa kanya ay positively charged. Okay? So that's acid and base according to Arrhenius solution. Now, I would like to um, reintroduce to you the concept of the pH scale and as you may have noticed in here, we got the following illustration. Okay, from 0 kay to six we can say that this is what once again ano yan that the, the pH indicates it's acidic so some examples is kapag zero yung iyong pH uh, reading that's very strong acid okay an example of that is the acid present in the batteries yung ating stomach acid actually the pH that it got is around 1. Okay. The lemon uh, or the the citric acid within lemon is 2. Yung pong acetic acid vinegar is 3. Yung ating acid sa tomato is 4. Coffee is acidic by nature, therefore the reading is around 5. But if you are going to check yung coffee and milk, they are acidic by nature, but yung color nila from this spectrum papunta ng 7, right? So, kasi Um, depende naman yan. But as you go near the number seven that means you are um, like getting near into the neutral, neutral version, okay, of that uh, acid or alkaline substance. Yung pH um, number naman po ng blood, human blood is around 8, so it's alkaline baking soda is nine the stomach tablets or the antacids okay the ones that like for example yung mga cremil and all lalo na kapag tayo ay inaattack ng acidity and stuff diba we try to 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 use those they are actually kaya nga sila ginagamit okay whenever we encounter stomach ache due to hyperacidity that's because they are basic so they try to somehow neutralize okay our like um body or like in that case the stomach to to avoid it from keeping getting upset because of hyper acidity ammonia ammonia usually it's being used no kapag kalimbawa merong parang hilo and all right yun siya yung mga ginagamit sa clinic so it's um uh basic alkaline and uh actually the ones that we got in here the given uh substance below nh3 is ammonia that's the chemical formula of ammonia nh3 And then, soap is around 12, bleach is 13, and drain cleaners like um, liquid sosa, the ones that's used to dissolve yung mga bara or mga clog sa mga pipes, okay? Especially if sinks and all. Uh, it's 14, okay? It's a very strong base. and I, I would like to emphasize class that very strong base and acids tends to be corrosive okay now going back in this case if i'm going to ask you is ammonia acid or base if you're going to check the illustration of obviously it is basic right it is alkaline but remember i told you a while ago that one of the clues you may check whether a substance is acidic is the presence of hydrogen and in this case how many hydrogen is present in ammonia there's three meaning there's a lot right so how come that ammonia according to the illustration is basic when it's it, it has lots of hydrogen on it right how are you going to identify it properly? Is it really acidic or is it basic? The answer here, class, is that it's base. Ma'am, why? Haven't you told us that those that contains hydrogen are considered acid? Actually, class, this particular case of the ammonia is the reason why, other than Arrhenius, we got another concept. Or definition of acid and base, and that's the one proposed by Johannes Nicholas Bronsted and Thomas Martin Lorry. Okay, according to Bronsted Lurie definition of acid and base: an acid is any molecule that acts as a proton, in this case, hydrogen ion donor. And base, if it Acts as the hydrogen acceptor. Okay. Again, according to bronsted laurie acids are those molecules that acts as a proton donor, while base are those that acts as a proton proton acceptor. Now, in this case of ammonia, if you're going to look at it closely, ammonia, which which is rather NH3. When combined with water, which is again liquid in form, ammonia is gaseous by nature. What will happen? You are going to form ammonium ion and release hydrogen or hydroxide. Okay, both will be in a aqueous solution because obviously water is liquid, right? But if you're going to check, what happened to the byproduct? The H, okay, one of the hydrogen in the water gets attached with NH3, forming NH4, whereas the remaining one hydrogen and oxygen formed hydroxide. So in this particular scenario, we get to see that what ammonia, which is NH3, tends to get what? Tends to receive another hydrogen. Okay? Ammonia is the receiver of hydrogen ion or proton. While water acts as what? Water acts as the donor of the hydrogen ion or the proton. Therefore, it produces hydroxide. And if we are to recall Sabini, bronsted-lowry yung acid daw those are the one that donates hydrogen ions so sa case natin sino yung nagdonate si water so ibig sabihin water is the acid in this scenario and ammonia is the base why because nh3 received nh3 receive hydrogen yung natanggal na hydrogen kay water, kay ammonia na punta, kaya from NH3 naging NH4 na lang siya, tapos yung H2O naging OH na lang siya, okay? so that's Arrhenius, I'm sorry Bronsted-Lowry acid and base. Bronsted-Lowry acid are hydrogen donors, Bronsted-Lowry base are hydrogen acceptors. and again substances act like acid even without hydrogen ions. Yun po yung gustong i-pinpoint ng Bronsted-Lowry. Kasi hindi naman po lahat ng substances pwedeng gamitan ng concept ng Arrhenius acid and base. Katulad ng ammonia, di ba? Kahit may hydrogen siya, it cannot act as what? As, um, it cannot act as an acid. Okay, and acids and bases are substances that interact together as a pair. Yun din po yung gustong ipinpoint ng bronsted lowry na when it comes to substances interacting with one another, okay, if they are acid and base, technically they are interacting as a pair. Okay, so most probably, yung pong nagbibigay ng hydrogen, yun yung acidic. Yung nagre-receive naman doon ng hydrogen, yun naman yung basic. Like in the case of ammonia and water. So, ma'am, ibig sabihin pala yung water pwede maging acidic? Yes, of course. Water can be acidic. Okay? Now, to further understand it, let's try to have an example. of acid and base under Bronsted Lowry. Okay? So, uh ang ibig sabihin lang po niyan, Bronsted and Lowry concept of acid and base has been developed to accommodate those substances that cannot be properly identified as either acid and base using Arrhenius definition of acid and base. So, for example, we got HNO3 which is nitric acid, of course, obviously, this is the acid, and H2O, which is the one acting as the base. I'm um, sorry for the background noise. Okay, so why do we identify nitric acid here as obviously the acid one and um, water as the base? As you may see in the illustration, okay. Um, Kahit walang taging na acid or base, makikita naman natin. And kahit hindi natin alam yung mga pangalan nila, mapapansin nyo na una, si HNO3 upon uh, like combination or upon addition of water, H2O, what happened? Si 2 o from H2O obviously, naging H3O. So, ibig sabihin, ano nangyari? Nag-receive siya or nagbigay siya ng hydrogen. Obviously, nadagdagan yung H kasi from H2O naging H3O. So, it received. And ano yung sinabi ni Bronsted lowry If it's um, hydrogen acceptor, it's the base. Okay? So, obviously, basic na siya kasi it's the one that receive hydrogen. And Um, kung ito yung ating base, yung water, kasi nga, siya yung nag-receive ng hydrogen pagdating doon sa product, along nangyari? The HNO3 is the acid. Because after its addition with water, naging NO3 na lang siya. Okay? Nawala yung hydrogen. So, sabi nga sa Bronsted Laurie, if um, the substance donates hydrogen ion or proton, That's the acid one. Okay? So, ma'am, paano po namin any like uh, clue that we may use whenever we are identifying acid and base under bronsted lowry So, una, tingnan nyo mabuti yung product. Okay? Then, from the product, try to identify. Try to compare the product doon sa mga... Reactants products diba, are some chemical equation products are those on the right side and then um, reactants are those on the left side right uh, obviously it's divided by the arrow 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 sign or symbol so uh, there if you're able to notice that the reactant donated okay hydrogen, mapapansin nyo naman niya pagdating sa product, kung siya yung nag-donate, pagdating sa product niya, wala na siyang hydrogen or nabawasan yung hydrogen niya. That's the acid. Okay? Kapag naman po yung uh, reactant, the one on the left side, uh, nadagdagan, nag-accept ng hydrogen, pagdating doon sa kanyang counterpart, doon sa product, like sa case natin, yung H2O naging H3O, that's the base. Okay? And class, may mga terms din dyan. Okay? May mga terms din po sa product natin. Si uh, HNO3, di ba nga sabi natin, siya si Bronsted lowry Acid, tapos si H2O, sa case natin, ito yung Bronsted lowry Base. Okay? Si H3O naman, at si NO3, may tawag din po sa kanila. Mamaya malalaman natin ano yung tawag sa kanila. Okay? But let's try to have Another example. In this case, we still got NH3 ammonia. Okay? And then H2O. Ito yung pinaka example ko kanina, right? Bakit naging acid yung water dito? Sa previous example natin, base yung water, bakit dito acid? Kasi nga again, sa definition ng Brønsted-Lowry acid and base, kapag ikaw yung nagbigay ng uh, hydrogen. Sa case natin, si water nagbigay ng hydrogen kaya yung NH3 pagdating niya sa product ano nangyari naging NH4 na siya tapos yung, hydro, yung H2O naging hydroxide that is the acid kasi nabawasan siya nag donate siya ng hydrogen saan mapupunta yung hydrogen na donate doon sa isa okay doon sa base kaya nga di ba sabi natin under bronsted lowry um, acid and base interact as if they are pair. So, kapag nawala yung hydrogen sa acid, saan yan mapupunta sa base lang nakasama niya sa chemical equation. Si acid yung nagbibigay ng hydrogen, si base yung nagre-receive ng hydrogen. Okay? So, remember po yung sinabi ko kanina na may mga tawag tayo sa byproduct nila. Ang tawag po doon is yung conjugate acid and conjugate base. So, mama, anong ibig sabihin ng conjugate acid and conjugate base? Simply, sa product na po ito ha, huwag malilito, product po ang focus natin. Kapag po yung product, siya po yung naka ng additional na hydrogen, siya po yung conjugate acid. Ngayon naman po, kapag yung product, siya naman po yung natanggalan, siya na yung version na nawalan ng hydrogen sa so, may right side conjugate base naman po intao sana. Kumbaga, acid and base pa din, identify natin sila as acid and base pero may mga conjugate na. And always remember, ang conjugate acid, 'yan po yung uh, kabaligtaran niyan yung base. Okay? Tapos yung conjugate base, 'yan po yung kabaligtaran niya ay acid. Like sa case po natin dito, yung HNO3 Again, anong pangalan ng HNO3? 'Di ba nakita natin 'yan dito? Nitric acid. Okay? Ano nangyari sa kanya? Si nitric acid, yung acid, nag-interact sa water which is yung base. Uh, ano nangyari doon pagdating sa product niya? Okay? Yung product niya na version from HNO3 naging NO3 na lang. So, ang tawag na sa kanya ngayon ay conjugate base. Yung NO3, yung natanggalan ng proton, yun yung conjugate base. na ang conjugate base pag natanggalan ng proton. na ang conjugate acid kapag nadagdagan ng proton. Okay? So, pansin nyo, yung acid, yung form niya doon sa product conjugate base na. Okay? yung base sa reactants nagiging conjugate acid na pagdating sa product kasi nga nagkakaroon na ng transfer of hydrogen or proton same goes with ito NH3 ammonia plus yung water so si NH3 naging NH4 siya na yung conjugate acid from base naging conjugate acid kasi nagreceive siya ng hydrogen tapos, si H2O, siya na po yung naging conjugate base. Then, last definition of uh, acid and base is Lewis acid and base. Ito, uh, naka-base naka ito kay Gilbert Newton Lewis, okay, the one who proposed the concept of leds if you're familiar with leds or lewis electron dot structure ito yung nakikita niyo right now yung may chemical symbol tayo na fluorine F tapos may nakikita tayong tuldok right anong nakikita natin sa leds or lewis electron dot structure it shows us the number of valence electron okay um in the form of dots so ibig sabihin kung ilan yung dots doon sa nakapalibot sa chemical symbol ng isang element, yun yung number of valence electrons na meron siya. Yun yung Lewis or yung LEDs, right? So, sa Lewis acid and base, ang idea lang po niyan is that base are electron pair donor, tas yung mga acid naman, sila yung mga electron pair acceptor. Parang ano lang rin siya. Parang Arrhenius acid and base. But this time, instead na isa lang na hydrogen, okay, yung ginigive or yung dinodonate at yung ina-accept, pag Lewis acid and base, pair, electron pair lagi sila. Okay? Or lone pair na tinatawag. Lone pair or electron pair, yan, iisa lang siya. Yun po yung lone pair repair, repair, <laughs> refers to the valence electrons that can form bonds with other elements okay, or compound as a pair okay so sabi lewis acids were defined as a substance with an empty valence shell that could accommodate a pair of electrons so sa case po natin meron tayong um, lewis base in the form of fluorine or Uh, fluorine or fluoride. Fluorine ion And then we also got the Lewis acid here which is yung boron trifluoride. Okay, anong nangyari? So si fluorine or si boron rather. Si boron yung letter B dito. Okay, hindi pa siya stable kumbaga. Kulang pa siya ng isa pang pair para maging stable. And si fluorine naman, it has a lone pair. Meron siyang dalawang uh, electron or isang pair ng electron na pwede niyang i-share ang bond with boron para maging stable si boron. Okay? And in doing so, ano mangyayari? Siyempre, si fluorine na nag-iisa didikit kay boron ito, forming this acid-base adduct. Acid-base adduct refers to the term that we use for the product of what? Lewis base and Lewis acid. Yung nafo-form po kapag nagsama yung Lewis base and Lewis acid is acid-base adduct. Okay? So, sa case natin, meron tayong boron, tetrafluoride na. Apat na kasi sila. And they are, all, they are already stable. So, always remember, si Lewis acid and base, same lang siya ng concept sa Arrhenius acid and base. Uh, kung si Arrhenius acid, those that produce or, sorry, gives off, donates hydrogen ion, tapos yung base, yung nagre-receive. Si Lewis acid naman, it's the one that gives off, hindi hydrogen ion, pero electron pair. Okay? Dalawang electron, lone pair. Okay? Yun yung binibigay niya. Tapos yung Lewis base, nagre-receive naman po yun nung, binibigay ng Lewis acid. So it receives um, an electron pair forming acid base adduct. Okay? So to summarize the concepts of acid and base, these are as follows. So again, protogenic acid, that's the one that gives hydrogen ions in aqueous solution. So always remember, ang product ay laging aqueous kasi laging may water. Okay? Kasi that's the one that causes the dissociation. Para maghiwalay or mag-split. Arrhenius base naman, it's the one that gives off hydroxide ion. Okay? That's arrhenius base. Pag Bronsted-Lowry acid, hindi mo kailangan ng water dyan. Okay? Hindi kailangan na present ang water. Okay? And yung Bronsted-Lowry acid is the proton donor, the one that gives off hydrogen ion. Yung nagre-receive naman is the Bronsted-Lowry base. Now, Lewis acid same siya sa Arrhenius acid pero this time electron pair okay I'm I'm sorry Parang medyo nagbalikta dito sa ating electron pair acid is the electron pair acceptor Oh I see I'm so sorry I I, I think I have got a very quick mix rather Okay Electron pair acceptor yung acid. Ah, uh, parang ano lang siya. Parang opposite naman pala siya rather. Class, sorry ha. Please try to have this one revisited. Yung Lewis acid po, it's the one that accepts the pair. That's the acid. Tapos yung base, that's the one that donates the pair. Okay, donates the pair. Para pala siyang ni-relate nire ko kasi doon sa dalawang nauna para at least pwede nyo pong i-recall ng mas mabilis. So, para siyang ano, bronsted lowry acid and base pero uh, kabaliktaran, <laughs> Okay? 'Di ba bronsted lowry acid proton donor. Pag Lewis acid, siya naman yung acceptor. Okay? Sa Bronsted lowry base, proton acceptor. Pag Lewis base, siya naman yung donor. Pero, again, electron pair yung ina-accept and yung dinodonate. Okay? And that ends the discussion about the different concepts of acids and bases according to Arrhenius, Bronsted lowry and the Lewis acid-based definition of acid base definition. We're going to revisit or talk about Henderson-Hasselbalch equation and buffers in the next recording. Thank you very much. That's all. Have a great day.